Ŋa le foloo dii ali la janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to, President Barrow's reputations and legacy depends on two term. I ko President Adama Barrow a la too kendoo aniŋ a koolaa, a la presidentyaa koolaa, a ka munta wo be a la ɲiŋ two term le bala de. Jumaa le ye ɲiŋ fo, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Upper Baddibu la seefoo, i ko a ritayaata le de. Jumaa le mu ɲiŋ seefoo ti, aniŋ muŋ ne ye a ritayandi, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ECOWAS ye i dandalaa baake, ko i si a kata baake, i ye sinfaa taa two walla three term, miŋ ye a loŋ ko wo le mandaa sabanjaŋo ti, Gambia aniŋ bankoolu minnu ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka a ke, i ye ECOWAS yaamari de, ko i si loo i la kuwo la, i ye muŋ niŋ muŋ ne fo i ye, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. I la Noto Alliance, i ko i be juuraroo ke la July 22nd la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu coup d'État ti, former President Jammeh bankoo taa meŋ na, bankoo kaŋ jaŋ, i ko i be a celebrate la le walla ka a juura Kanelaa. Muŋ tuma le i be a ke la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Macky Sall, miŋ ye a loŋ ko ate le mu president ti Sénégal, i ko a bi naa Gambia bankoo kaŋ saayiŋ a te mee la. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la compagnie miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ID card dii banku diŋolu la, miŋ mu Semlex, i ye a fo faŋ, i ko i la contrat banta le de. Bari immigration la director ye muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ police kundaa la. Daamiŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatiŋ kono kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a muta. Tumoo meŋ ye a loŋ ko ate ye paree komi musoo, a tara nuŋ ko kee le mu a ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ a kuwo naata manee moo jamaalu ɲaa koto. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi jamaani labaŋ bundaa to, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kewo le mu a ti. Bari a ka paree komi musoo be ɲaamiŋ, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko mennu ye a muta, i naata naa wura ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ka a yitandi ko ate faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke musoo ti, bari kewo le mu a ti. Kibaaroolu naata a yitandi faŋ ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko police kundaa to saayiŋ teŋ i ye a muta jee le. Ŋa diyaamu poliisoolu la diyaamulaa noomalanko ye, meŋ mu Ketek ASP Mohamed Y Darboe. Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7. Baraka baake Ibrahima, m be kontoŋ na aniŋ i la lamoyilaalu. Good. A ka munta kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatiŋ kono i ye a muta. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko ate ye paree le komi musoo, a tara nuŋ ko kewo le faŋo mu a ti ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Meŋ naata saabu faŋ i ko poliisoolu ye a muta. A ka meŋ ye wo paree ɲaa ɲiŋ kaŋ, a ye muŋ luwaa le tiɲaa bankoo kaŋ? Saayiŋ teŋ, n te a fo la noo, i be a charge kaŋ kuwolu meŋ na. N si meŋ fo noo, wo le mu i ye a muta naŋ ne. Soojaaroolu le ye a muta, wolu le ye a report naŋ Senegambia Police. Senegambia naata kuwo ɲiŋ refer to Banjul Police Headquarters na special investigators unit. Kuruŋ saayiŋ teŋ, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo be tambi kaŋ i niŋ kendiŋo ɲiŋ teema le, aniŋ ka a la mobileolu fanaŋ juubee. Wo si taa kuu dii i ye meŋ ye a loŋ ko fo ate ka baara kuwolu la meŋ niŋ luwaa maŋ taa. Niŋ ŋa wo siifaa soto waati wo waati, wo koolaa la n si naa kuu satalaa ke a kaŋ komi luwaa ye a fo ɲaamiŋ. A ka munta meŋ niŋ a tara nuŋ ko i ye video ɲiŋ i ye a jiibee, meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a muta, i be a tara la ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ ne ko a maŋ ke nte dammaa ti, n niŋ moo ɲoolu le be nuŋ ɲiŋ keeɲaa siifaa ke kaŋ. Fo ate dammaa ali ye wo le muta baŋ, fo a niŋ mennu ye a loŋ ko a niŋ wolu le ka ɲiŋ baara siifaa ke, fo ali ye i bee le muta ɲoo la? Ŋa snippet video juubee le, wo le mu i ti ko, ŋa video ɲiŋ kuntundaŋo juubee le, m maŋ a bee juubee, ŋa a moyi ko video doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo mu full video ti, a si ke noo investigator ye wo le soto foloo. Itelu le be marariŋ kiisiroo ɲiŋ to. Bari nte ŋa ate le je jee foloo, ŋa a je le jee police station, police headquarters saayiŋ teŋ. Niŋ ko moolu faŋo mu ɲininkaaroo tunkuŋo ɲiŋ ti, puru a ye a fo moolu ye, i ka baara muŋ na kuwolu la jaŋ, aniŋ jumaa ɲiŋ le be a kuwolu kono, aniŋ niŋ i ye luwaa ɲiŋ tiɲaa, luwaa bintooma fanaŋ be i muta la, aniŋ wo siifaalu. So, a muruta naŋ koteŋ bii fanaŋ, puru ɲininkaaroo ɲiŋ jaabiroo ye continue. Aduŋ, m be jikiriŋ ko kuwo doolu be fiti la naŋ, puru meŋ be seneyaa. Moo jamaa ye a fo i ko ɲiŋ maŋ ke Gambiyanoo ti, doolu ko a bota Sierra Leone ne. Polisoolu, atelu la dulaa to, walla atelu la police kundaa, ali ye a identify le jumaa le ɲiŋ kewo ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna a be ɲiŋ ke la? Haa, tooɲaa la, a maŋ bo Gambia, a maŋ ke Gambiyanoo ti, a bota Freetown ne, a faŋo ye meŋ fo ntolu ye. A bota Freetown ne, Freetown wo le Sierra Leone ti. So wo le bi jaŋ. Moo doolu ko, bankoo la luwaa, dulaa te jee ali si ɲiŋ busa noo meŋ na. Bari faŋ, i ko a maŋ tara luwaa kono ka a fo niŋ moo ye paree ko kewo, i ɲanta ka a arrest, walla niŋ musoo ye paree ko kewo, i ɲanta ka a arrest, walla kewo ye paree ko musoo, i ɲanta ka a arrest. Muŋ ne ye a tinna ali ye a keep hani saayiŋ? Wo mu moolu la opinion o ti, bari niŋ i ye a juubee baake fanaŋ, luwaa la tunkuŋ doolu le bi jee, mennu ye a yitandi ko kewolu niŋ ko daafeŋolu wala kewolu niŋ kewolu wala ko siifaalu, wolu te kafuɲooyaa ke noo la. Ko siifaalu, niŋ i ye i muta wo jika siifaalu la, i si muta noo la fo sanji 5 kasoo kono. So, fo kuwo le seneyaa foloo, fo ɲiŋ duŋ a te baarariŋ wo kuu siifaalu la le, fo a maŋ tara baarariŋ wo kuu siifaalu la. Bari tooɲaa, puru ko meŋ, kewo ye findi doroŋ a ye faree ko musoo, wala musoo ye findi ko a ye faree ko kewo, wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo si moo muta noo wo dammaa, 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 dammaa la. So, wo la n na kisikisiroo maŋ tara looriŋ wo kuwo dammaalu kaŋ. N na kisikisiroo tambita le, puru ka a je activity siifaa la, wala itolu meŋ mu, i ka baara kuu siifaalu ɲaadii le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo ŋa wo siifaalu soto, a ye seneyaa, aduŋ ŋa a je ŋa n na luwaa bukoolu fanaŋ jiibee fo a niŋ luwaa ɲiŋ foota ɲoo koo le. Niŋ n maŋ wo soto, n te kusaridaa noo ke noo la a kaŋ ɲiŋ tembe na. Nte saayiŋ kisikisiroo ko wo temboo le. Janniŋ n ka i bula layinoo to, i ye a fo le ko soojaroolu le ye kewo ɲiŋ muta, i ye a samba ka muta ali la police kundaa ɲiŋ to. Moo doolu bi jee i be ɲininkaaroo ke kaŋ, i ye a muta ɲaameŋ. Tumoo meŋ na i ye a video, a ka munta video ɲiŋ muŋ na jawuyaata moolu ɲaa koto baake. Fo polisoolu be wo fannaa fanaŋ jiibee la le, tumoo meŋ na doolu ka a la ɲantoo tiɲaa le? Murtaŋ koteŋ, moo do moyi baake. Ŋa meŋ fo wo lem, video to meŋ ye a loŋ ko wo le finta Jamaa Labaŋ Bundaa to, i ye meŋ fo wo lem i ye a la ɲantoo, i ye wo le tiɲaa, tumoo meŋ na i ye a kenseŋo londi. Anduŋ i ko wo ɲaama ko wo niŋ dookuu noo maŋ taa. I ye a fo le ko soojaroolu le ye a muta. Fo polisoolu be wo fannaa fanaŋ jiibee la le, i ye a muta ɲaameŋ, ko bayiri jamaa ye meŋ flag wo lem, a la ɲantoo tiɲaata le, i maŋ ɲaŋ a muta la nuŋ wo ɲaama? Niŋ i ye moo video, komeŋ, ka ŋayiboo fintindi wo ɲaama, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, aduŋ moo-moo-yaa te, maarii ɲanta kuusa la komeŋ luwaa ye a fo ɲaameŋ. Aduŋ n na police dookuwo maŋ moo loŋ fo maarii mu police ti, fo maarii mu soojaroo ti, fo maarii mu civilian ti. Niŋ tumoo meŋ na i ye kuu ke komeŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, aduŋ a mu kuu ti meŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa, polisoolu ɲanta ka wo maarii muta. So, ŋa a loŋ ne ko n na kisikisiraalu bi jee le de. Hani kabiriŋ n ka bo jee ɲiŋ somandaa, i la ofisoo to ŋa i tu a kuwo kaŋ ne. You know, i be safaroo ke kaŋ a kuwo la. A si ke noo i si futa noo wo to fanaŋ, puru ka moolu invite. Niŋ a ye a tara nuŋ i ye i loŋ, mennu ye a loŋ wolu le video ke, i si i kumandi noo le. I ye a fo i ye ko i ye meŋ ke niŋ luwaa maŋ taa, aniŋ niŋ kusaridaa meŋ bi jee, i ye kusaridaa ɲiŋ ke. Janniŋ, moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ko police kundaa, ali be a kata kaŋ baake puru ka kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi bankoo kaŋ. Bari a ka munta ɲiŋ tubaabu kundaalu meŋ je ko Senegambia maafaŋolu la, ali la kata kuwo dooyaata jee baake. Moolu be buleŋ tentendi i faŋo bulu jee, siirama feŋ jawumaalu la aniŋ luwantaŋyaa kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke. Ali buka i kanta, wala ka tara keeɲaalu ke meŋ ye a loŋ ko i niŋ luwaa bi taa bankoo ɲiŋ kaŋ. Ali be muŋ ne fo la wolu to? Senegambia maafaŋo la, ali la activities be ɲaadii le, aniŋ fo ali be a kata kaŋ wo maafaŋo ɲiŋ na le ka keeɲaalu arte meŋ ye a loŋ ko i niŋ luwaa ti taa wala i be mantooroo faŋo la moolu la taraɲaa kaŋ bankoo kaŋ? I ye a loŋ Ibrahima, niŋ n ko democracy, niŋ democracy fanaŋ ɲanta futa la institutiono to. So, ntolu la police kundaa to, democracy bi jee le, aduŋ ŋa democracy ɲiŋ buuɲaa le. Puru ɲiŋ kamma moolu ka i la miirali kuwolu fo, miirali kuwolu meŋ ye a loŋ hani a ye a tara nuŋ a niŋ jikoolu taata wala a niŋ jikoolu maŋ taa. Niŋ i ye polisoolu la dookuu dulaalu bee jiibee saayiŋ-saayiŋ, n na operation o niŋ kumu n na murumuruŋo forceriŋ Senegambia le ka tambi dulaa bee. Ŋa feeroolu landi, mennu ye a loŋ ko puru ka a je ko TSU, mennu ye a loŋ wolu le be marariŋ tubaabu marali dulaalu la Senegambia la area, i dammaa faŋo kana tara jee. Wo ye a tinna faŋ, n na unit doo bi jee, i si a fo a ye anti-crime. Wolu mu kee fatiŋ baalu le ti, aduŋ i ka luwaa forcer le, komeŋ a ɲanta ka ke ɲaameŋ. Ŋa wolu muta ɲiŋ talaasi dulaa fula ti, saayiŋ i maŋ tara Banjul niŋ doroŋ, i be kootuu le. Puru ɲiŋ kamma la, i fanaŋ si Senegambia moolu maakoyi i la dookuwo la. N na PIU moolu, ŋa reinforcement o ke le, aniŋ patrol i ka duwo la le, ŋa wo luŋ loŋ, kabiriŋ somandaa le fo tilibuloo fo wulaaroo. Niŋ i ye a jiibee baake faŋ, Ibrahima, tajaranteyaa kuu jamaa le ye a loŋ ko wolu le ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Kuu jamaa baalu bi jee, i bee ka bo naŋ Senegambia le, because n na office jee le be forceriŋ. Tankoo niŋ mararoo be forceriŋ jee le ka tambi dulaa bee. I be a je la ko, you know, bankoo kaŋ faŋ, kuu waramaŋ baalu meŋ bee keta, i ka i muta niŋ Senegambia. Senegambia police le bi taa i ye i arrest, i ye i muta. Moo doolu faŋo bi jee ka a fo ko a si ke noo wolu te Gambia jaŋ. N na Senegambia-nkoolu le ka i kisikisi, fo i ye loodulaalu loŋ, i ye i fintindi naŋ, i ye i samba naŋ police kuwo la for investigation. So ŋa a bala niŋ dulaa faŋo bi jee meŋ ɲanta jayi la, a ɲanta ka ke Senegambia policeolu le ti. Meŋ ye a loŋ ko wolu be looriŋ baake, you know, aniŋ i be kata kuu ke kaŋ, aniŋ n na police head command. NSO ko, tooɲaa, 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 tooɲaa. Puru ka fitinoo aniŋ tenkuŋo, ka kayiroo sabatindi bankoo kaŋ 100%, wo maŋ tara dulaa to duniyaa kono. Bari ka a talaa, puru ɲiŋ kamma moolu si findi, i ye haaɲi, i ye i la haajoolu topatoo, niŋ kayiroo kono, aniŋ tenkuŋo kono. All right, a baraka baake, thank you. A baraka baake, m be diyaamu kaŋ Deputy Police PRO le, meŋ mu KDEC ASP Mohamed Y Darboe, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Tumoo meŋ na i ye kewo doo muta meŋ ye a loŋ ko a ye paree komi musoo be ɲaameŋ, daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a muta. Bari wo ɲaama faŋ i ye a samba ate ɲiŋ police kundaa to, daameŋ ye a loŋ ko a ko i be a la kuwo ɲiŋ i be a kisikisi kaŋ ne. Bari doolu fanaŋ maŋ kontaani i ye a muta ɲaameŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ na, tumoo meŋ na i ye a muta, i ye a forcer pour a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye a wura, ka a yitandi ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke musoo ti. Bari kewoo le mu, bari doolu ye a taa yitandi de, i ko wo niŋ dookuu noo maŋ taa, i maŋ ɲaŋ ka a video nuŋ, tumoo meŋ na i be wo keeɲaa siifaa ɲiŋ, i be wo ke kaŋ. Tumoo meŋ na i be wo keeɲaa siifaa ke kaŋ la, pour ka a wuraŋ, ka a sabatindi fo kewo le mu, fo musoo le mu, doolu ye wo kuwo bayi. Biriŋ m bota wo interview to, ŋa kibaari kayitoolu cika Foroyaa, wo le be m bulu, i la kibaari taalaa Saraba Mane, ate le safeeroo ke ko compagnie miŋ ye a loŋ ko diyaamoo siyaata nuŋ i la kuwo to baake, Seamless Company, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka Gambia la national identity card, doolu ka a fo a ye ID card, meŋ ka a dadaa bankoo kaŋ jaŋ, i ko i la contrat be baŋ na bii, July karoo tili 19, 2023, i ye a yitandi kibaari bundaa ɲiŋ na. This was revealed by the Director General of Gambia Immigration Department. I ko meŋ ɲiŋ saata kibaari bundaa ɲiŋ ye, wo le mu ɲaatonkoo ti meŋ be Immigration Department, meŋ mu Mr. Sidi M. Touré ti, ate le ye a fo Foroyaa la kibaari bundaa ye, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema kunuŋ, a faŋo la ofisoo to, i ye a yitandi kibaaroo to. Touré biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko July karoo tili 19, 2018, wo luŋ ne keta luŋ ti, wo luŋ meŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ compagnie walla i ye ɲiŋ contrat sign i niŋ ɲiŋ compagnie teema. Sanji 5, meŋ ye a loŋ ko i be ID card dii la Gambia diŋolu la. Compagnie meŋ i ka a fo a ye ko Seamless, anduŋ a bota daameŋ faŋ, wo lemu Belgium compagnie ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le naata pour ka ID card issue banku diŋolu ye, meŋ ye a loŋ ko faŋ identification and authentication, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ka moolu suutee aniŋ ka a sabatindi machine dookuwo la karoo la, jamaa ka a fo a ye ko biometric information, i ye a yitandi kibaaroolu to. The contract with Seamless is supposed to end this month. I ko ɲiŋ compagnie walla ɲiŋ contract o meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia mansakundaa aniŋ ɲiŋ compagnie teema, a ɲanta baŋ na ɲiŋ karoo le. Anduŋ director ye a fo faŋ, a ko bii luŋo faŋ, m be bii luŋo kono, meŋ ye a loŋ ko wo le mu July karoo tili 19 ti, contrat ɲiŋ ɲanta baŋ na wo luŋo le, bii luŋo le. A ko bari faŋ, diyaamoo a ka munta a be keriŋ ne mansakundaa aniŋ ɲiŋ compagnie teema, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, Angale ka a moyi ko advanced stage. A ka munta diyaamoo ɲiŋ jamfata le faŋ, diyaamoo meŋ be jee, bari director ye a yitandi kibaari taalaa la. A ko a ye ko wo diyaamoo aniŋ kuu koteŋolu de, a ka munta wo tambita nte la palaasoo la le, wo be nte santo le, a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ye kuwolu silaŋ kenema, a ko ID card, dalasi 450 i ka a issue wolu la, anduŋ wo kono 60%, 100 wo 100 siidulaa 60, wo mu ɲiŋ compagnie taa le ti meŋ mu Seamless ti, anduŋ 40%, wo lemu Gambia mansakundaa taa ti, a ye a yitandi kibaari bundaa la. An interview was sought from Mr. Touré. Kibaari taalaa ye ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo a kaniŋ a bulu, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ID card ka delay walla a ka tardé, moolu buka i la ID card soto a waatoo la, bari i ye a fo faŋ ko masiŋ doolu be jee mennu ye problème soto, bari biriŋ a be kibaaroolu jaabi la walla ɲininkaaroo jaabi la, Director General meŋ be immigration a fo Foroyaa ye ko de, a ko de itelu be right direction meŋ mu sila tilindiŋo, i be wo le ke kaŋ meŋ be dendiŋ dookuwo ɲiŋ na karoo la. Anduŋ a ye a fo faŋ, a ko national identity card meŋ ye a loŋ ko wo le mu ID card ti, pour ka a sooneeyandi Gambia diŋolu bee ye, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu itelu faŋo la dookuwo ti, director ye jaabiroo ke. Hani saayiŋ i ye a ɲininkaa kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, niŋ masiŋo tiɲaata, comme jumaa le ɲanta a dadaa la, compagnie le ɲanta a dadaa la baŋ, fo Gambia mansakundaa le ɲanta a dadaa la. Kuwolu biriŋ a be wolu jaabi la a yitandi, a ko Seamless Company meŋ ye a loŋ ko wolu le mu, i niŋ wolu le be dookuwo la. A ka munta pour ka a bill, meŋ ye a loŋ ko wo le mu a taamandiri buloo ti, operation o meŋ aniŋ kuu koteŋolu, aniŋ transfer meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke compagnie la kuu koteŋolu, wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko project contract o ɲiŋ, kuwolu be wolu le bulu, anduŋ itelu be miiroo ke kaŋ ne, pour transaction o meŋ ye a loŋ ko taamandiri ɲaa ti, aniŋ kuu koteŋolu, mansakundaa si full ownership meŋ ye a loŋ ko a bee be tara la mansakundaa le buloo kono, niŋ i naata taamandiri ɲaa la, a ko wo ye a tinna faŋ, i la staffolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu immigration olu ti, i ye wolu train ne, masiŋo ɲiŋ taamandiri ɲaa, aniŋ a tara Ala maŋ tanka la. Tiɲaari keta jee, i be a je la ko i si a dadaa noo ɲaameŋ, a director ye a yitandi. We have immigration officers who are trained simultaneously. Ŋa moolu soto meŋ ye a loŋ ko dookuulaalu le mu immigration, ŋa wolu taa karandi le, meŋ ye a loŋ ko faŋ, dulaa to taariŋ taariŋ, pour i si masiŋo taamandi ɲoo, anduŋ niŋ a tara tiɲaari keta, meŋ mu mechanical problem ti, i si ɲiŋ jaara noo, a tara faŋ i maŋ moo kumandi, a yitandi. Access to ID card is concern to many Gambians. Kibaari taalaa ko a ye ko, ka ID card soto keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋolu bee soola, Foroyaa naata a ɲininkaa, ID card de, ali ka a dii mintoo le, bankoolu kaŋ taariŋ taariŋ, walla dulaa jumaa ɲoolu le to, moolu si ID card soto noo daameŋ? Biriŋ director be a jaabi la, a ko a ye ko n na moolu be Banjul, i be Serekunda, i be Bundung, Brikama i be jee, Gunjur i be jee, Sibanor i be jee, Jarra Soma i be jee, Janjanbureh, Basse, Fatoto, Kauru, Farafenni, Kerewan, Barra, aniŋ dulaa koteŋo to, anduŋ m be a miira kaŋ koteke, m be dulaa doolu fanaŋ yele la koteke, mennu ye a loŋ ko, a te mee la faŋ, Kiyaŋ Sankandi m be a soto la jaate mee la, Brikama Ba m be a soto la jaate mee la, aniŋ Piraŋ m be dulaalu yele la wo to fanaŋ, Director General ye a fo kibaari talaa ye. Still on the issue of access, hani saayiŋ kibaari talaa be a tontoŋ kaŋ kuwolu to, meŋ ye a tinna meŋ be dendiŋ moolu la ID card sotoo la, a ye tariyaa, a ye a tara faŋ moolu te bataakuwo soto la. A ye a ɲininkaa ka a ye ko fo ali ye mobile tiimoo soto le baŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le buka talayaa la ka ID card dii banku diŋolu la. A ko a ye haa, wo be m bulu le de. Bari fanaŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko n ka a dii, n ka wolu samba dulaa meŋ to, niŋ a tara moolu ye a loŋ ko i be critical condition, walla i la alihaaloo maŋ tara bendiŋ, walla moolu meŋ ye a loŋ ko i be hataa jintuŋolu, mennu be lopitaanoolu to aniŋ dulaa koteŋolu to, n na ɲiŋ moolu ka taa wolu le to, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na mobile tiimoo ti, pour ka ID card dii wolu fanaŋ na, a ye kibaari talaa jaabi. Bari Director General meŋ be Gambia Immigration Department, Sidi M Touray, a ye a yitandi faŋ, a ko ID card, mennu ka a dadaa SIMLEX, a ko i niŋ Gambia mansakundaa la contrat, bii lemu a ɲanta baŋ na July karoo tili 19, 2023. A ko bari diyaamoo be keeriŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be advanced stage. Bari meŋ be bo la wo to walla kuwo meŋ be kacaa kaŋ wo to, wo tambita ate la palaasoo la le de, a ye a fo kibaari talaa ye. Hani bii katenteŋ kibaaroo la, Ghanaian MP advises ECOWAS to avert a third term bid in Gambia, others. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Ghana la député wo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a be ECOWAS parliament fanaŋ, moo finduu la ɲiŋ tilijii kafoo la député buŋo a be wo to fanaŋ. Ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be i la committee to, meŋ ka jiibeeroo ke luwaa la kuwo le, ka meŋ kumandi legal affairs la, aniŋ hadamadiŋo la ɲantoo. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo finduu la ɲiŋ tilijii kafoo yaamari, ka a fo i ye arteeroo ke i ye a kuntunte, mandaa sabanjaŋo kana soto Gambia, Benin, Togo aniŋ Guinea Bissau ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ ne siiɲaa fulanjaŋo ti, ka a je ko de moo finduu la ɲiŋ bankoolu, walla moo finduu la ɲiŋ tilijii kafoo, i la député wo ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye finti ka diyaamu mandaa kuwo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be moo finduu jaŋ. Tumoo meŋ ye a loŋ ko Senegal la président, meŋ mu président Macky Sall ti, a ye kankulaaroo ke ko a maŋ taa mandaa sabanjaŋo ɲini la, ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la lookuŋ kiliŋ koomanto, meŋ ye a loŋ ko wo le siirantiyo ti ECOWAS parliament na, i la committee meŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke politikoo la ɲaa la. Aniŋ fanaŋ ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Liberia fanaŋ député wo le mu a ti jee, meŋ ye a loŋ ko wo le Melvin Snow Junior ti. I ko a ye président Adama Barrow yaamari, ka a fo a ye ko a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko mandaa sabanjaŋo a kana a ɲini. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a yaamari kaŋ, a ko a ye kana tuuki bankoo marali kitaaboo la elloo la, i ye a fo i be mandaa sabanjaŋo ɲini la, ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la meŋ ye a loŋ ko wo le Emmanuel Kwasi Bedzrah. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be ECOWAS la ɲiŋ committee ɲiŋ kono le. A fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta de, ka yaamariloo ke ko bankoo ɲaatonkoolu kana i la marali kitaaboo, i kana a faliŋ, ka a fo i be mandaa sabanjaŋo ɲini la, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye Senegal jiibee, wolu taa ke la a keta niŋ kayiroo kono la, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee ECOWAS saayiŋ kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Senegal taa bota jee, Macky Sall ye a la loodulaa seneyandi ko a maŋ taa mandaa sabanjaŋo ɲini la. Saayiŋ ɲanta ke ɲaaloo daameŋ, wo le Gambia bankoo kaŋ ti, Togo, Benin aniŋ Ivory Coast, ka a je mandaa sabanjaŋ kuwo, wo ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kana ke, a yitandi. A ko niŋ i ye Gambia bankoo kaŋ jiibee, banku le meŋ ye a loŋ ko i la marali kitaaboo maŋ arteeroo ke, ka a fo moo kana mandaa sabanjaŋo ɲini, a yitandi. A ko wo ɲaama saayiŋ meŋ ɲanta ke la wo lem, ECOWAS ye i la loodulaa bambandi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la taamandiri ɲaa ti, ka a je mandaa maraloo, a ye tara Gambia bankoo kaŋ, a yitandi. This will help ensure President Adama Barrow step down after he finishes second term. Niŋ i ye a je niŋ mandaa maraloo, wo dunta Gambia bankoo la marali kitaaboo kono, ɲiŋ be a saabu la President Adama Barrow, a be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a si jii, niŋ a la mandaa fulanjaŋo bota a la, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama, a si janke kara la, a ye moo doo fuu, wo fanaŋ ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye maraloo ke, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ko m be taamanseeroolu meŋ je kaŋ, aniŋ m be meŋ fanaŋ moyi kaŋ, wo leŋ a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, meŋ mu President Barrow ti, a ye hamoo soto pour ka mandaa sabanjaŋo ka a ɲini, walla ka presidentyaa seŋ ka ɲini koteke, a yitandi. We need to put our satellite on that. Anduŋ wo ɲaama ɲanta ka ɲaaloo wo kaŋ ne, a la mandaa sabanjaŋo ka a fo a be a ɲini la, ECOWAS la ɲiŋ député wo be a yitandi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a bota Ghana bankoo kaŋ ne, a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la parliamentarians, a be diyaamu kaŋ député wolu la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be n na ɲiŋ tundoo kaŋ jaŋ. I ko i be a tara la ko de, Bedzrah, i ko a ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ko niŋ i ye a jiibee, ntelu le faŋo mu n faŋo jawoo ti, a yitandi. We create problem for ourselves. Ntelu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa taŋo niŋ bataa, n ka a ɲini n faŋo ye, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, ntelu meŋ mu député wo ti moo finduu jaŋ, ntelu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko n ka loo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a je n faŋo la démocratie, meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le londi, ŋa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a tiɲaa, ka a je ka luwaalu muta ka i faliŋ, a ko n député wolu le ka wo ke, a yitandi. Speaking on the just ended political tension in Senegal, a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le keta Senegal, daameŋ ye a loŋ ko a ye fitinoo ke wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Mister Bedzrah a be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, nte be meŋ muta la kuu la Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ waaliyo meŋ keta jee, wo le député wolu ti mennu be Senegal, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee Senegal jee, député wo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ka munta a faramansanta baake. N dooɲoo le mu a ti, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu niŋ hakkiloo la. Awa mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be duŋ moolu kono, meŋ be Macky Sall faasaa kaŋ, ka a fo i ye mandaa sabanjaŋo ke, fo ɲiŋ waatiŋ kono dammaa la a ye a hakkiloo faliŋ, ɲiŋ a yitandi. A ko ɲiŋ kewo ɲiŋ meŋ mu Senegal la ɲiŋ dipitewo ti, meŋ ye a loŋ ko n dooɲoo le mu a ti, a la kuwo a keta n ye tere ma kuu baa ti. A ye ɲiŋ keeɲaa siifaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be a fo kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, maraali kitaaboo ɲanta ka faliŋ ne, puru mandaa sabanjaŋo ɲini a yitandi. So if you have people of that nature, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le je ko Senegal la ɲiŋ dipitewo, meŋ ye ɲiŋ keeɲaa siifaa ke, niŋ a tara niŋ ko i ye wo moolu soto, wo moo siifaalu soto dipitee buŋ koteŋolu to, mennu ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono, i ka ke denkilaalaalu ti peresidaŋo niŋ a la moolu ye, aniŋ wo ɲaama maraali kitaaboo niŋ a lafita a ye faliŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka a faliŋ ne, a tara i maŋ i kooma faŋo jiibee a yitandi. Mr Bedrock Sabah a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, majority of the colleagues are worried over ECOWAS instability. Niŋ i ye a jiibee ntelu mooɲoo dipitewolu, jamaa be jee ka meŋ fo wo le tenkumbaliyaa ECOWAS kono, wo ECOWAS bankoolu kaŋ, a ka ke suula baa le ti de a yitandi. Bari wo bee ɲaama, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka i la maraali kitaaboolu faliŋ, puru i la peresidaŋo si mandaa sabanjaŋo ɲini noo a yitandi. Speaking on the current chairman of ECOWAS, a be diyaamu kaŋ ECOWAS ye ɲiŋ siirantu kutoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto, meŋ mu Nigeria la peresidaŋo ti, Bola Tinubu. A ko niŋ i ye a jiibee, fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ɲininkaa, fo wo niŋ moo koteŋolu mennu keta wo palaasoo ɲiŋ to, fo i be faliŋ na le baŋ, niŋ a tara niŋ ko i be sumandiroo ke la, i be maraloo ke la ɲaamiŋ. Ate be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee taamanseeroolu de foloo ŋa meŋ je, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee i be a tara la, kuwo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be faliŋ kaŋ, Nigeria a yitandi. Puru ka governor dahandi a la makaamoo ɲiŋ to, meŋ be Central Bank jee, aniŋ wo ɲaama fanaŋ i ye a fo, ate ɲiŋ crude oil, meŋ ye a loŋ ko wo lem tuloo ti, ate dadaa la banta la, Nigeria ye banta la, a ko de, you have been listening to. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i si wo le lamoyi noo le, aniŋ wo ɲaama faŋ, a ye taamanseeroo yitandi le, ko a dookuwo ɲiŋ a si ke noo, a be a ke noo la le, i ko ate ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Ghana la dipitewo, meŋ ye a loŋ ko dipitewo le mu a ti Ghana, aniŋ wo ɲaama ECOWAS fanaŋ, dipitee buŋo to. A be jee le aniŋ wo ɲaama ate le a be committee kono, mennu ka jiibeeroo ke luwaa niŋ hadamadiŋolu la kuwo la, i ka a diyaamuta ECOWAS ye de, ko i ye arteeroo ke, mandaa sabanjaŋo kana soto Gambia, Benin, Togo aniŋ Guinea Bissau, a kana ke jee, i ye a yitandi. A kana ke jee, a ye a yitandi. Hani saayiŋ m be tu la wo kuu siifaalu le to, ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa Ɲiima Silla. Wo le ye a safee, i ka a fo meŋ ko Ibrahima Tabora Mane, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Secretary General ti, i ka a fo patiyo meŋ ko People's Alliance Party, a ye President Adama Barrow yaamari, a ko a ye ko i la too kendoo aniŋ i la mansayaa koolaa, a ka munta wo be tu la i la ɲiŋ two termo le bulu de, ɲiŋ mandaa fulo aniŋ fulanjaŋo, a ye a fo President Barrow ye. I ko biriŋ a ye ɲiŋ fo aniŋ kuma koteŋolu, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta aniŋ ɲiŋ kibaari bundaa teema. Mister Mane a ye a fo faŋ, a ko Afrika aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ taariŋ duniyaa kono, i be a kata kaŋ puru ka ɲiŋ kopi, miŋ ye a loŋ ko wo lem two term ti, niŋ peresidaŋo ye mandaa fula ke a ye jii, a ye doo fuu, anduŋ wo lemu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo lemu right system ti, puru mansakundaa taamandi ɲaa a ye beteyaa, wo lemu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu walla bankoolu bee ɲanta i yaakaari la. Anduŋ President Adama Barrow biriŋ a be a fo kaŋ, a ko a ye ko de, bankoo la prosperity, meŋ mu a la yiriwaa ti, a ka munta a be ɲiŋ ne bo la de, anduŋ a be ite le bulu, ite President Adama Barrow a yitandi. I advise the president to stop on his second term. M be peresidaŋo yaamari la, a ye daŋ a la ɲiŋ mandaa foloo aniŋ fulanjaŋo la bankoo la nafaa kaŋ, Tabora ye a yitandi. There is no term limit in the constitution. A ko niŋ i ye a juubee, a ka munta ka mandaa fula aniŋ fulanjaŋo dammaa i ye daŋ, wo maŋ tara bankoo mara kitaaboo kono. A ko bari, bankoo mara la kitaaboo walla banku diŋolu meŋ mu Gambia diŋolu ti, i suulata nuŋ bankoo mara la kitaabu kutoo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu new constitution ti. A ko bari mantaa bembaliyaa kaŋ, a te nafaa ɲiŋ bankoo walla ɲiŋ draft constitution o, i ye a fayi dustbinoo kono meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaama fayi dulaa ti, hani m be bii tiloo meŋ to, wo maŋ naa ke noo luwaa ti foloo, a yitandi. A ko bari bee ɲaa wo ɲaa, President Adama Barrow de, a ɲanta balaŋ na fanaŋ, kuu doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a bayi la, ka a discourage ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo lemu tribalism ti, meŋ mu sii fatamfansoo ti. A a fo faŋ, a ko banku wo banku walla mansakundaa wo mansakundaa, niŋ a tara i maŋ banku diŋolu ke noo kiliŋ ti, wo mansakundaa failta le de, a ye a fo President Barrow ye. Mister Mane further stated, hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ meŋ ye a loŋ ko Ibrahima Tabora Mane ti, a ko niŋ i ye a juubee faŋ, bankoo la alihaaloo be ɲaameŋ, meŋ mu security ti, a ka munta juubeeroo ɲanta ke la jee de, a ye bambaŋ baake bankoo kaŋ jaŋ puru banku diŋolu la tankoo, aniŋ bankoo faŋo la tankoo a yitandi. Economy, meŋ ye a loŋ ko wo lemu fankoo ti, wo fanaŋ ɲanta juubee la le a yitandi. Gambia has failed due to its system. A ko Gambia maŋ a fantarandi noo, feŋ maŋ a saabu fo taamandiri buloo aniŋ kuwolu be ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ dulaa jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, meŋ ye a loŋ ko wo lemu important departmentolu ti, wolu bee failta, feŋ maŋ a saabu niŋ i ye a juubee fankoo la karoo la, meŋ mu economic ti aniŋ finance. Wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i te a faamu la noo, yiriwaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le keta bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a si moo ɲaafaa, aniŋ agriculture meŋ mu n na senoo bundaa ti, Tabora a yitandi. He as well talk about education. A diyaamuta fanaŋ n na karaŋo bundaa la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ko, falindiri baa ɲanta ke la jee, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la complete transformation ti, puru falindiroo ke baake. A ko dulaa naani be bankoo la dulaa to, walla a ko bundaa naani be bankoo kaŋ. Niŋ wolu maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata, bankoo te a faŋ tarandi noo la. A ko wo le mu finance ti, naafuloo maraɲaa, health care, n na jaata kendeyaa, trade, aniŋ n na julayaa, aniŋ agriculture meŋ ye a loŋ ko wo le mu senoo ti. A ko ɲiŋ dulaa naanoo, niŋ ɲinnu mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a naasita, bankoo la yiriwaa be koleyaa la le, taboolu ye a yitandi. Our ports authority and the economy are very poor. Niŋ i ye a juubee n na pooroo to meŋ ye a loŋ ko i ka feŋolu naa feeniŋ wolu to, aniŋ n na fankoo, a ka munta a maŋ tara bendiŋ de. Anduŋ Gambia niŋ n maŋ keekuu, a ka munta m be ke la regional ti walla m be ke la tundoo le ti doroŋ duniyaa kono. Anduŋ niŋ a meeta n na kodoo faŋo be faliŋ na le, ɲiŋ si naa ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be koleyaa la baake puru bankoo ye a faŋ tarandi noo. A ko Gambia de, ntelu bee ɲanta ke la major player le ti. Dulaa to m bee ɲanta n daa duŋ na kuwolu to, meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo yiriwandi la, sako fankoo la karoo la. Meŋ ye a loŋ ko mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, Safe walla Ebrima Tabooro ye a yitandi, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Secretary General ti People's Alliance Party, biriŋ a be president o yaamari la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Honorable Samba Jallow said he will reject draft constitution again if it brought in its current form. Ramatulaay Jawo wo le ye a safee Kerr Fatou, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Honorable Samba Jallow, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a naata keta domandiŋolu la ɲaatonkoo ti dipitee buŋo to, anduŋ ate le fanaŋ be Ɲaamina dankuŋ tooyaa la dipitee buŋo to. I ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko marali kitaaboo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le bayi nuŋ banta koomanto, ate niŋ a dooɲoolu, niŋ i ye a murundi a be ɲaameŋ koteke, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a te soŋ na a la, a ye a yitandi. I ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, a ko niŋ i ye a juubee i be a tara la, niŋ i ye a je nte balanta marali kitaaboo ɲiŋ na, daliiloolu le be m bulu meŋ ye a loŋ ko i seneyaata de. Wo ɲaama ɲiŋ marali kitaaboo, a be ɲaameŋ teŋ, niŋ ali ye a murundi naŋ wo ɲaama dipitee buŋo kono, m maŋ taa soŋ na a la de, i ko a ye a yitandi. I ko Honorable Jallow, a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko niŋ i ye a juubee, ate be moolu kono le, mennu balanta wo marali kitaabu kutoo ɲiŋ na kuwo la. Anduŋ wo ɲaama wo le ye a saabu, i ye a fayi nuŋ banta, anduŋ wo ɲaama niŋ i ye a murundi a be nuŋ ɲaameŋ koteke, i ye a murundi naŋ dipiteewolu ɲaa koto koteke, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ taa soŋ na a la fanaŋ, a ye a yitandi. He said most people believe, moo jamaalu bi jee i laata i ka meŋ fo, wo le mu ka a fo ko de, president o maŋ taa mandaa sabanjaŋo ɲiŋ na, wo le ye a saabu itelu balanta draft constitution o ɲiŋ na. A ko hani de wo maŋ ke de, a ye a yitandi. A ko a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na Kerr Fatou ye, a ko i ye ko de, m be dinkiraalu fo la ali ye, mennu ye a loŋ ko a ka munta n hakiloo maŋ bula noo la n kuŋ fee de. Bari ŋa a miira a la bundaa 27, bundaa 29, ka taa bundaa 13 maafaŋo la. Wolu mu dundaalu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ fo, wo le niŋ a tara nuŋ ko moo meŋ be dookuwo la mansakundaa kono, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa waaliita, anduŋ i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i toŋ, ite maarii te dookuwo ke noo la koteke, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee kuu doo fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko wo ye wo fo ko part time job, wo le mu saafo i la dookuu bundaa to, niŋ i jiita jee, i ye taa dookuwo la dulaa doo to. Marali kitaabu kutoo ɲiŋ fanaŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ wo la. Honorable Jallow a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye section 7 juubee, meŋ ye a loŋ ko wo be wo draft constitution o ɲiŋ kono le, wo ko niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ luwaa ɲiŋ, walla wo marali kitaabu kutoo ɲiŋ tambita, feŋ te jee meŋ ye a loŋ ko a si faliŋ noo, a ye a yitandi. Anduŋ a ko niŋ i ye a juubee, 1997 constitution o, constitution le meŋ ye a loŋ ko a tankata baake, anduŋ wo ɲaama fanaŋ niŋ i lafita ka a faliŋ, i ka bataa daa jamaa le soto. Bayiri wo ye meŋ fo wo le mu, niŋ i lafita ka a faliŋ, a ka munta meŋ ye a loŋ ko wo le mu dipitee 43, wolu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka soŋ a kuwo ɲiŋ na le, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, bayiri nte mu dipitewo le ti, meŋ meeta dipitee buŋo to baake. Tumoo meŋ na ŋa kuwolu bee juubee, ŋa a je ko faŋ, 100 million 16, wo ye tiɲaa, wo le fisiyaata ŋa ɲiŋ marali kitaaboo ɲiŋ ŋa a tambindi. Bayiri niŋ i ye a juubee, m bi naa kodoo meŋ dundi la IEC kunto, puru i ye referendumoo kumandi bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ kuu koteŋolu bee be ke la bataa koteŋolu ti, a ye a yitandi. Jallow explained that the past draft, draft ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le marali kitaabu kutoo ɲiŋ ti, i balanta nuŋ meŋ na. A ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, wo ye meŋ fo wo le 100 woo 100 siidulaa 17, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta ka soŋ a la le. Anduŋ wo ɲaama niŋ kartee fayoo be keriŋ, 100 woo 100 siidulaa 15, wolu bee ɲanta finti la le ka kartewo fayi, ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a ye a yitandi. At that point, just look at our political division. Niŋ i ye a juubee, politikoo keeɲaa be nuŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ wo tembe ɲiŋ na. Na National Assembly jee, ntelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko significant majority, wo le naata domandiŋolu lemu, bari kaŋo be nuŋ m bulu dipitee buŋo kono. Ntelu moo 14 lemu. N keta moo ti meŋ ye a loŋ ko m balanta a la. Tumoo meŋ na m balanta, 1997 constitution o ye n sembentuyandi le. Bayiri a ye meŋ kaniŋ, m mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ futa noo wo tunkuŋo to. Honorable Jallow expressed his belief, a ye ko wo ɲaama faŋ a ye a la lannoo yitandi ko marali kitaabu kutoo, niŋ a tara a kanata nuŋ dipitee buŋo to, i ye a samba bankudiŋolu faŋo ye, bankudiŋolu maŋ taa soŋ na a la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Ɲaamina dankuŋ kuu la dipitewo ti, meŋ ye a loŋ ko a naata keta domandiŋolu la ɲaatonkoo ti dipitee buŋo kono, Honorable Samba Jallow, a ko draft constitution meŋ mu marali kitaabu kutoo ti, i balanta nuŋ meŋ na koomanto, niŋ i ye a murundi dipitee buŋo kono koteke, komiŋ a be nuŋ ɲaameŋ, a ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be balaŋ na a la le koteke, a ye a yitandi. A ko a be balaŋ na a la le koteke, hani saayiŋ dipitee doolu be balandiŋ draft ɲiŋ na, i ko niŋ a naata a be nuŋ ɲaameŋ, hani saayiŋ i be i la balambaŋ yitandi la, Samba Jallow be wolu le kono. Biriŋ m bota wo to, ŋa muru kibaarolu to, minister meŋ ye a loŋ, walla meŋ ye a loŋ ko a nene keta tourism minister ti, aniŋ n na aadoolu meŋ ye a loŋ ko wo loŋ tourism and, walla former minister of tourism and culture, Benjamin Roberts, a ye jayiroo aniŋ tenturoo dii minister meŋ ye a loŋ ko ate le marata n na fankoo la, meŋ finance minister ti, a ye ɲiŋ contrat walla a sonta meŋ na, puru ka a ke moo feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia la bridgeoo, a be contrat sign la a niŋ bantala bankoolu teema, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Africa 50 ti, a ye a yitandi kibaaroolu to. Minister of Finance, meŋ ye a loŋ ko ate le marata fankoo la, Seedy Keita, koomanto faŋ, i ko a sonta puru ka contrat sign meŋ ye a loŋ ko a be tara la a niŋ Africa 50 teema, meŋ ye a loŋ ko a be taa fo sanji 25, meŋ be a tinna la faŋ, decisionoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a simfaa meŋ taa teŋ, jamaa ye a fo faŋ, a ka munta niŋ i ye a je a ye ɲiŋ ke biriŋ ate be diyaamu kaŋ. A ko puru bankoo la infrastructural deficit, meŋ ye a loŋ ko wo lemu maaroo ti walla bankoo la dookuwo bundaa la karoo la, meŋ ye a loŋ ko yiriwaa la karoo la, wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si talaari ke juloo la taa la, a ye a yitandi. While some parliamentarians threaten to move a motion. Député doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani, i ko i be kumandiroo ke la minister la, puru ka a bayi, niŋ a ye a tara faŋ ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dealoo, a maŋ a muruŋ kaŋ walla a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a buruka, a ye a yitandi kibaaroo to. Bari biriŋ ate be diyaamu la, Mister Benjamin Roberts meŋ ye a loŋ ko a nene keta minister ti, meŋ ye a loŋ ko tubaabu luntaŋolu aniŋ n na aadoo, Tourism and Culture Minister, ate ko de, ɲiŋ maŋ ke deal ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata, anduŋ a be minister tentu la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu finance minister ti, aniŋ Minister of Works, minister meŋ marata looroolu la aniŋ siloolu, i ye ɲiŋ simfaa meŋ taa teŋ, meŋ ye a loŋ ko biriŋ ate be diyaamu la West Coast Radio, a ye a yitandi. I would like to commend the Minister of Finance and Works. N be tenturoo aniŋ jayiroo dii la minister la meŋ marata fankoo la. N be tenturoo aniŋ jayiroo dii la minister la meŋ marata dookuwolu la, meŋ mu work minister ti, meŋ ye a loŋ ko i niŋ ɲiŋ initiative walla i niŋ ɲiŋ simfaa meŋ naata teŋ puru ka ɲiŋ, bari niŋ i ye a juubee ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia la dunoo, meŋ ye a loŋ ko juloo la karoo la, a be a talaa la baake. Niŋ i ye ɲiŋ bankoo la taarikoo juubee, n na juloo la taarikoo be ɲaameŋ, bankoo la julu taa. Niŋ i ye a loŋ, i be a loŋ na ko ɲiŋ be feŋ ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia la julu taa talaa la baake, a ye a yitandi. Whatever we are doing today, n be kuu kuŋ ke la bii, n ɲanta ko a juubee la baake, kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wo lemu sooma ti, n na sooma meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la ntelu nooma jaŋ, n ɲanta wo juubee la baake. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu asset recycling ti, ka feŋo taa ka a yelemandi ka a ke kodoo ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ a te ke la maaruufoo faŋo ti, former minister ko wo maŋ ke kasi ti, a ye a yitandi kibaaroo to. He rubbished claims that the budget was sold. A ye kumakaŋolu bayi mennu ka a fo ko i ye ɲiŋ bridgeoo waafi le Africa 50 ma. A ko hani de, niŋ i ye a moyi asset recycling, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko waafiroo le mu, i ka feŋ ne taa i la feŋo, walla i soto feŋo, i ka wo le ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dii moo la, a ye kodoo dii i la, fo waati a niŋ waafiroo jamfata ɲoo la le de, a ye a yitandi kibaaroo to. The asset recycling initiative by the minister. A ka munta ɲiŋ simfaa ye meŋ taa teŋ, minister ye meŋ taa, ɲiŋ ɲanta ke la juuna le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko simfaa kende le mu, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko phenomenal, a ko kuu kende le meŋ ye a loŋ ko sila tilindiŋo le mu. A ko banku jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu tubaabu duu bankoolu ti, meŋ mu Western country ti, a be kono Australia, wolu bee ka ɲiŋ ke le, a ye a yitandi. But face why we having a lot of decision. A ko de, kuwolu meŋ ye a loŋ ko, a ko niŋ i ye a tinna, niŋ i ye a je, saayiŋ hani saayiŋ ko diyaamoo be siyaariŋ ɲiŋ kuwo to, a ka munta kuwo ɲiŋ maaruufoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu i ye simfaalu meŋ taa, a ka munta moolu maŋ londi jamaa soto jee a kuwo to, meŋ ye a loŋ ko be dendiŋ informationoo la, Robert ye a yitandi kibaaroo to. The economist and former state minister, ɲiŋ a la londoo lukkata fankoo la karoo la, anduŋ a nene keta minister ti meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la waatoo, a marata tubaabu luntaŋolu la, aniŋ n na aadoo, a a fo faŋ, a ko lack of information, moolu la kibaaroo sotobaliyaa ɲiŋ kuwo to, wo ye a tinna faŋ, moo jamaa bi jee i maŋ a loŋ arrangementoo ɲiŋ walla kuwolu ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ, a ko a be kummaa la nuŋ baake, niŋ a tara i ye arrangementoo ke meŋ ye a loŋ ko wo le mu i ye kuwolu bee parendi nuŋ, i niŋ Africa 50, i ye a bondi lankenemoo to, i ye moolu bondi a kalama, i ye a saata moolu ye, ko i ɲanta a saata la ɲaameŋ, i be a je la ko ɲiŋ diyaamoo be talaa la le, a ye a yitandi. The minister said when they newly inaugurate the bridge. A ko biriŋ i ye ɲiŋ bridgeoo, i ye a kulli kuta ke, a ko i ka kodoo meŋ soto jee, a ko niŋ i ye a yirika, a bi taa fo 18 to 20 million. Million 18 ka taa fo million 20, i ka wo le soto jee kari wo kari. A ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa, biriŋ accountant general ye ɲiŋ dulaa taa, i ka kodoo meŋ soto jee a ka taa fo 40 million. Million 40 i ka wo soto jee le kari wo kari, a ye a yitandi. A ko recent and negative shift, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bota tunkuŋ to ka taa tunkuŋ to, a ko i si a je kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, a ye a yitandi. I did a round calculations and I realized. Ŋa kuwo ke ka, walla ŋa yirikaroo ke le n faŋ ye, meŋ ye a loŋ ko tarinke, n naata a je ko faŋ, Africa 50 a ka munta 100 million o ɲiŋ, a ka munta i be a soto noo la le, a ka bo meŋ ye a loŋ ko 11 years time, meŋ ye a loŋ ko sanji 11 ɲaato, i si a soto noo waatoo la. A ko bari ŋa a miira de, Africa 50, i si profit soto noo, meŋ ye a loŋ ko faŋ, walla expenditure aniŋ kuu koteŋ Senegaroolu ye meŋ duŋ 15 years time, ye a loŋ ko sanji 15 ti a yitandi. There are why people concerned about it. A ko wo le ye a tinna faŋ moolu, ɲiŋ kuwo ye i suula baake, aduŋ i ka diyaamu a la a yitandi. Mister Robert a ye ɲininkaaroo ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko disparity ti, aniŋ talaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la Africa 50 aniŋ Gambia mansakundaa teema. A ye a fo faŋ, a ko minister la statement wo meŋ be dendiŋ Africa 50 la, wo ye meŋ yitandi, seven times away more than the government. A ko i be meŋ ye a loŋ ko faŋ, Africa 50 meŋ soto la, wo be siyaa la tunkuŋ woorowula meŋ be siyaa la Gambia mansakundaa taa ti, diiloo ɲiŋ na karoo la, a ko a tinna faŋ moolu ka diyaamu a yitandi. Despite the finance minister's defending skill, wo bee ɲaa wo ɲaa, biriŋ tumoo meŋ na minister be loo kaŋ kuwolu kooma, ka a faŋ faasaa walla ka a faŋ sansaŋ ɲiŋ diiloo la, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani de, i fintita i ye a fo faŋ, i ko a maŋ ɲaŋ na ke la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ diiloo la, anduŋ jamaa ye kumandoo ke minister la, ka a ɲiŋ kuwo muruŋ kaŋ de. Bari meŋ ye a loŋ ko a nene keta minister ti, Benjamin Robert, a keta Minister of Tourism and Culture. Ate ko ɲiŋ diiloo, a ka munta a ɲiiɲaata le, anduŋ a be minister fuloolu bee tentu la, Minister of Finance and minister meŋ ye a loŋ ko ate le marata looroolu la, meŋ mu Works Minister ti, a ka a bee tentu la, a bee jayi la. Hani bii doroŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be kafu la n fee programme to, wo le Mister Lamin Manneh ti, meŋ ye a loŋ ko retired international civil servant wo le meŋ ye dookuwo ke Africa Development Bank ye, anduŋ faŋ a ka munta a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye londi lukariŋo soto meŋ mu maraloo la karoo le ti, aniŋ fanaŋ law background be a bulu meŋ ye a loŋ ko luwaa ka taama ɲaameŋ, a ye londoo soto wo fannaa ɲiŋ na. Bari Africa Development Bank meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko wo le la kafundiŋo mu, ate ɲiŋ Africa 50 ti, tubaaboolu ka meŋ kumandi subsidiary la, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wolu fanaŋ na kuwo fahaamu baake. Janniŋ n be Manneh dundi la kibaaroo kono doroŋ, ŋa taa Tallinding Islamic Institute, daameŋ ye a loŋ ko a la ɲaatonkayaa koto Sheikh Chorna Dabo, aniŋ fanaŋ moolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le mu dookuulaalu ti, mennu be Tallinding Islamic Institute, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be i la graduation o meŋ ye a loŋ ko wo le mennu ye i la karaŋo ɲiŋ kumfaa, ka i ɲarandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A la siiɲaa 33njaŋo, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be wo le ke la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲaama faŋ ate ɲiŋ luŋo ɲiŋ na, i be a ke la luŋo meŋ na, wo le be ke la sibiti luŋo ti, July karoo tili 22, n be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. Ɲiŋ ɲaama faŋ ate ɲiŋ luŋo ɲiŋ na, mennu ye a loŋ ko i be buuɲaatoo kumandi kaŋ jee, wo le mu bankoo ɲaatonkoo ti, His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la mansakundaa bee be buuɲaatoo kumandi kaŋ jee le. President meŋ be Supreme Islamic Council, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ Parents Teachers Association, a kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ticcoolu ye aniŋ fanaŋ alifaalu la kafoo, i be buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Senior Management Committee, mennu ye a loŋ ko wolu le marata karambuŋo ɲiŋ na kuwo la, i be buuɲaatoo kumandi kaŋ jee le. Mothers Club, i be wolu fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee le. Mennu ye a loŋ ko wolu le mu karammuto dindiŋ kotoolu ti Tallinding Islamic Institute, i be i fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee le. General Secretariat of Islamic Education, meŋ mu Amana ti, i be i fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee le. Aniŋ karambuŋolu bee, mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia Islamic Union koto, aniŋ fanaŋ misilimoolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye bantala, i be i buuɲaatoo kumandi kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Tallinding Islamic Institute, a la ɲaatonkayaa koto Sheikh Chorna Dabo, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i be graduation o, a la ɲaatonkayaa koto, i be graduation o ke la karambuŋo ɲiŋ to, a la siiɲaa 33njaŋo, i be wo le ke la sibiti luŋo, July karoo tili 22, n be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. Ɲiŋ ɲuŋolu ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Chief Guest of Honour, wo mu Kadi Abdul Kadri Kanaji le ti, anduŋ wo le lunteŋ buuɲaariŋo ti ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Mennu ye a loŋ ko wolu le be tambiriŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲaato, wo le Al Ustaz Keba Njai ti, Mustapha Baji aniŋ fanaŋ Kemo Bayo, wolu le be tambiriŋ a kuwo ɲiŋ ɲaato, Tallinding Islamic Institute meŋ be ate ɲiŋ graduation o ke la. Ŋa diyaamu Mister Manneh, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Abaraka baake, ŋa i soto programme to ɲaameŋ. Mister Manneh, ka munta Gambia government, ka tambili minister la meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la fankoo la. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka niŋ Africa 50 ye Memorandum of Understanding, meŋ mu teebeŋ kambeŋo ti, i ye wo le siiɲaa puru ka ate ɲiŋ birijoo ɲiŋ ka a karafa i ma. Daameŋ ye a loŋ ko mansakundaa be jooroo ke la meŋ bi taa kaaɲaŋ na dollar kodoo miliyoŋ 100, i be wo soto la. Tumoo meŋ na ɲiŋ diiloo ɲiŋ walla ɲiŋ kuwo ɲiŋ minister ye a kankulaa, aniŋ bantala banku kibaari bundaalu, baŋ ŋunuŋunoo siyaata bankoo kaŋ baake, mennu ye a loŋ ko i ye a kuwo muluŋ jawuyandi ka a maŋ ɲa ke la. Bari ite la miiroo fee, minister ɲiŋ a ye ɲiŋ simpaaɲaa kutoo meŋ taa meŋ mu Asset Recycling Initiative, meŋ ye a loŋ ko i ko feere kutoo le duniyaa la taamandiri ɲaa kono, ka naafuloo kensu ɲoo kaŋ aniŋ ka infrastructural development meŋ mu loori feŋolu la kuwo ti, ka a barakandi bankoolu kaŋ mennu be yiriwaa kaŋ, a ko i ka a kummaayaata baake. Bari muŋ ne mu ite la miiroo ti meŋ be dendiŋ ɲiŋ asset recycling deal la, meŋ ye a loŋ ko minister daa ye a ke anduŋ moo finduu jaŋ, a ka munta Gambia la banku foloo ti meŋ niŋ be ɲiŋ simpaaɲaa sifaa taa kaŋ? I ye a loŋ wo le faŋo mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta meelaaraa la baake. Afrika bee kono, Gambia dammaa le ye ɲiŋ ke. Muŋ ne ye wo saabu? Ɲiŋ banku doolu fo maŋ asset soto meŋ ye a loŋ ko i si recycle noo. I ka a fo meŋ na asset recycling, i ka toolu le faliŋ doroŋ puru ka moolu filindi. I buka i tiliŋ moolu ye. Asset recycling, muŋ ne mu asset recycling ti faŋ? Doolu si a fo a ye security based concession, too siyaata. Okay? asset based securitization, asset kuwolu siyaata. Bari asset recycling mu muŋ ti, wo le mu, i ye i la feŋo soto, i ye a tayle, i ye kodoo dii i la. A munta biriŋ nte suulata wuli kiliŋ na. N naata yaa ko Jara lafita nuŋ kodoo la de wuli kiliŋ, bari ko lafita, n na telefonoo tu i bulu. Ŋa kodoo soto, ŋa naa ŋa tayiloo bondi, i ye a seyindi n ma. I ko n ɲe ko yoo. Walla ŋa naa ŋa a fo i ko de nte de lafita wuli 10 ne la, bari kodoo te n bulu. Ŋa n na ninsoo tu i bulu jaŋ. I ka a biti. I ka keekee waafi. Niŋ i ye a baŋ waati miŋ na, i ye a seyindi n ma. Wo bee mu tayileeroo le ti. Ɲiŋ bridge-oo ɲiŋ, i lafita miŋ na wo le ka tayile sanji 25. I ko n be muŋ soto la jee, miliyoŋ 100, dolaaroo miliyoŋ 100. I be wo le dii la n na. Bituŋ ŋa naa feŋo tayile sanji 25. Ntolu ka miŋ fo minista ye, wo le ɲiŋ bridge-oo loo ɲaa faŋo, nte maŋ a kalamuta faŋ. Ɲiŋ bridge-oo, ɲiŋ saloo, Transgambia saloo, African Development Bank be dookuwo la daamiŋ, wolu le ye Gambia soo a la. I ye a loo, i ye a loo kodoo ɲiŋ na, African Development Bank kodoo ɲiŋ, niŋ i ye a fariŋ euro to, a tarata ka ɲaŋ euro wuli 78, sorry, miliyoŋ 78. I ye a loo wo le la. Biriŋ i ye a loo, Gambia mansakundaa ɲanta saloo siloo le la ka bo Farafeɲe ka taa fo Senoba. Aniŋ ka checkpoint-olu ke jee, aniŋ joordulaalu toolu suni, maŋ wolu bee ke. African Development Bank muruta koteke, i niŋ European Union siiti kacaata, i ye euro miliyoŋ 16 taa koteke, i naata ka wolu bee daa koteke. A munta kodoo meŋ dulata jee, a ɲanta miliyoŋ 94. So, janniŋ i be taa ɲaato, Mister Manneh, essentially a ka munta niŋ i ka grant, i ka i so grant le, i ka condition-olu le attach, walla i ka kuwolu le landi a kunna to la. A ka munta Gambia mansakundaa ye alhaaloolu meŋ landi puru itelu ɲanta ka wolu le kuma ka, walla ɲanta ka wolu le timmandi, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ wo timmandi fo Africa Union, Africa Development Bank faŋo naata wo le ke. Yes, parce que biriŋ i ye n so ɲiŋ saloo la, African Development Bank ye wo le fo i ye, niŋ mansakundaa siita, i ye a loŋ niŋ i ye feŋo dii moo la, i ka a fanaŋ domandiŋ ka je, i si a je i si a muta kuu. Walla i fanaŋ ye siloo dila ka bo Farafeɲe ka taa fo Senoba. Ntolu be saloo loo la, bari ite fanaŋ ye siloo dila puru siloo ka si sooneeyaa. Bari mansakundaa maŋ wo ke. African Development Bank ye a je ko niŋ siloo maŋ dookuu, saloo maŋ nafaa soto, nafaa te tara la baake. Siloo fanaŋ dookuu. Wo bee ye Gambia so wo la. So saayiŋ, ɲiŋ saloo be ɲaamiŋ, niŋ i ye a dookundi a ɲaama. Minista faŋo la kumoo to, a ko sawo, a ko Seriŋ August, a ko ɲiŋ saloo ye dalasoo miliyoŋ 59 le dii naŋ bankoo kaŋ. Niŋ wo mu tooɲaa ti, wo miliyoŋ 59 wo siyaata dolaaroo miliyoŋ 1 ti. Bari saayiŋ miliyoŋ 1. So, niŋ a si kari wo kari ɲiŋ saloo si miliyoŋ 1 bondi noo, sanji 25, a ɲanta miliyoŋ 300 le bondi la. Dollar kodoo. Ka dollar kodoo. Tayiri ko n be a tayile la miliyoŋ 100. Walla saayiŋ, niŋ ŋa wo dii wo la miliyoŋ 100, n be lankama miŋ ke la jee, n be taa miliyoŋ 15 kote. A munta miliyoŋ 100, miliyoŋ 15. Niŋ n la miliyoŋ 100 taa, n be a joo la miliyoŋ 100, miliyoŋ 15. Bari i be a tayile la fo sanji 25. Silaŋ, ntolu ka meŋ fo a ye, ɲiŋ saloo dookuuta ɲaamiŋ, Gambia mansakundaa maŋ dalasoo dundi jee. African Development Bank le ye a dookuu, a ye Gambia so wo la. Anduŋ wo dookuuta ɲaamiŋ, ntolu ŋa a loŋ ne. Saayiŋ i be na saloo tayile la, saloo miŋ ka miliyoŋ 59 so dundi noo ɲinaŋ, i be na a tayile la, i lafita miŋ dookuu la jee, sila koteŋo. Taa ŋa CA niŋ moolu ye CA maakoyi, ite maŋ a noo, moolu ye CA maakoyi, i ye a ke saloo dookuu ɲaamiŋ, i ye a bee daa kuu, i ye taa kodoo ɲiniŋ kotenke, i ye naa saloo fanaŋ loo, i ye naa siloo fanaŋ loo, ko i ye saloo loo ɲaamiŋ. Niŋ i maŋ taa beŋo soto ka minista la interview lamoyi, a ye a fo le ko presidential ambition, president ye hamoo soto puru ka dookuwo ke kilometer 1200 siloo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko a ka munta bankoo ɲiŋ kaŋ, a loori feŋolu la karoo la, ŋa mankoo soto jee le. Anduŋ ɲiŋ kodoo si n deemaa noo wo karoo ɲiŋ na ka loori feŋolu sabatindi jaŋ. Fo mennu fanaŋ ye londi lukariŋo soto fankoo la karoo la, wolu fanaŋ ye a kuwo ɲiŋ ye a ɲiiɲandi. Ko a si ke faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bayira tara la bankoo la juloolu kono. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu lemu feere kutoolu ti moolu ɲanta ka meŋ taa ŋa n dahaa julu taa. Feere kuta ti jee. Noo, wo le be jee. I ye kumoo le, ite meŋ fahaamu la, i ye a fo i ye, hani, ko, hani ite maŋ a loŋ ɲiŋ be keriŋ, ɲiŋ be keriŋ, ɲiŋ pour que, wala moolu ka lafi ka a fo ko, maŋ julu la doo soto. Moolu ka lafi ka wo fo. Bari i maŋ soŋ tooɲaa le fo la moolu ye, ka kumoo dabali le pour ka moolu filindi. Niŋ i maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ, so, tumoo doo, i ka meŋ fo tumoo doo wo le mu i ye deyi. So Africa 50 feŋo, i ko subsidiary le mu of the Africa Development Bank. Moo jamaa bi jee ko niŋ a tara wo le mu kuluŋo lontaŋo ti. Wala i si a fo faŋ, a ka munta ɲiŋ kuwo ɲiŋ a maŋ mani. Bayiri mennu ye n so birijoo la dookuwo ɲiŋ, i ye a murundi i la bundaa diŋo le kaŋ, puru wolu ye jiibeeroo ke a kuwo ɲiŋ na. I be muŋ ne fo la wo? Africa 50, ntolu le ŋa a loo. Nte be nuŋ department, ntolu le ŋa Africa 50 loo. Africa 50 loota ɲaadii le? African Development Bank, African Union Commission, aniŋ United Nations Economic Commission for Africa na dookuu feeroolu, wolu le laa ɲoo kaŋ. Naata feŋ ne ka fo ko PIDA. Program for Infrastructure Development in Africa. Wo PIDA koto ŋa ɲiŋ Africa 50 loo wo le to. Africa 50 la loo kaŋo mu muŋ ne ti, ka bankoolu maakoyi, niŋ i ɲanta dookuu miŋ ke la comme saloolu, siloolu, airport, et cetera, ka i maakoyi ka a juubee, ali be dookuu la ɲaamiŋ. Feeroolu miŋ ɲanta laa la, i ye wo feeroolu bee laa. Niŋ i ye wo feeroolu laa fo ka baŋ, i ye maakoyi kotenke kodoo ɲiniŋ puru ka wo dookuwo ke. Africa 50 dookuu la loo kaŋo mu ɲiŋ ne ti. Bari, niŋ i ye a je ŋa a loo, kaatu feŋ kuu jamaa bi jee, African Development Bank, m be duŋ dookuwo la, wo le ka wolu kodoo dii, ko i si sooti kodoo ɲaamiŋ ka saloo loo, i ye donto kodoo ka hali pasaari ke, i ye donto kodoo ka dookuu jamaa finiŋ bankoo kaŋ. Niŋ wo African Development Bank ye kodoo dii i la, puru ka wo dookuwolu ke, i ka lankaŋo miŋ ke jee, 100 wo 100, n ye dalasi 2 laa a la jee, wala dalasi 3. Wo duŋ ka ke muŋ ne ti, puru n na dookuulaalu la jooroo ka, wo ka bo wo le to. Bari n buka interest laa jee. Lankaŋ ti jee. Bari Africa 50 taa, 100 wo 100 ka 15 le laa jee. 15 percent. 15 percent. So ntolu ko i ye ko, i na minaŋ saloo taa la, i ye a dookuu feŋ na, miŋ ye a loŋ ko 100 wo 100 i ye 15 le laa a la jee. Taa i ye muru African Development Bank kaŋ kotenke, aniŋ ɲiŋ dulaa doolu, aniŋ a ɲoŋolu. I ye a dookuu i ye, 100 wo 100 i be dalasi 2 laa la jee, wala dalasi 3, i ye a dookuu kotenke. I si wo siloo dookuu noo, a ye beseyaa, a te daa te kuyaa la, wo ate saloo be dookuu la. So saloo ka kodoo miŋ dundi, wo si juruu faŋo joo noo fo ka baŋ. Bari niŋ i ye faŋ saloo la, i fota kodoo bee la le kotenke. Niŋ i maŋ taa beŋ soto puru i niŋ minister sii, i be a yaamari la muŋ ne la? Bari ate ye a fo faŋ a ko ɲiŋ memorandum of understanding le mu, anduŋ Gambia la nafaa le mu ɲiŋ ti. Niŋ ite niŋ kuma doo naata, i be muŋ ne fo la minister ye, meŋ be deŋ na bankoo la nafaa la? N be a fo la a ye ko, ɲiŋ saloo kuwo a landi. I lafita sila doolu dookuu la. Ali siloolu dookuu feeroolu daa, ali ye a landi. Ali ye muru African Development Bank kaŋ, wala a ɲoŋ bankoo, ali ye kodoo taa jee, ali ye naa siloolu dookuu. Bari muŋ ne be keeriŋ, minister si soŋ na wo la, kaatu muŋ ne be keeriŋ bii, kodoo le te i bulu kotenke si jooroolu ke noo miŋ na. Kodoo le te i bulu siloo dookuu noo miŋ na. Moolu maŋ dee la kotenke ye donto kodoo la, kaatu tiɲaaroo be bankoo kaŋ aniŋ suuɲaaroo be bankoo, wo le tambita na tambita jara. A juubee sila wo sila dookuuta ɲiŋ bankoo kaŋ, sila kiliŋ maŋ kaati jee. Sila wo siloo fanaŋ, sila fuloo le dookuuta, Hakaran siloo juubee baŋ. Kodi ɲiŋ ne dunta wo to, hani kabi a maŋ baŋ noo. Luŋ maintenance, luŋ repair. Ɲiŋ Bertil Harding pasa muŋ tuma le, hani kabi a maŋ baŋ noo. Luŋ ye kuu kuta laa a kaŋ, luŋ ye kuu kuta kafu la jee. Kodoo be tiɲaa la doroŋ, a be suuɲaa la doroŋ. Because procurement buka ke a ɲaama. Feŋ wo feŋ miŋ ɲanta dalasi 10, ka a kuyi dalasi 15 le wala dalasi 20 ne. Tiɲaaroo warariŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna mansakundaa doolu maŋ naa kotenke Gambia la ka a donto kodoo la. Ŋa m bulu tiloo kaŋ, ŋa m bulu tiloo kaŋ, ŋa tiloo dookuu ko a ɲaama. Bankoo ye nafaa soto jee, m bee ka taa ɲaato, n kana bankoo tayile. Niŋ mansakundaa maŋ i danku, minister maŋ i danku, they went ahead, i taata i ye contract ɲiŋ sign, dookuwo daamutata. A si muŋ tooroo laa noo bankoo, Gambia kaŋ? Dookuwo te muta noo la, niŋ a ye a tara a maŋ taa parliament, fo a ye taa National Assembly. Bari minister a fo le, a ko, Finance Act poli, ate rely ta wo le kaŋ, a maŋ jari a ye taa National Assembly. Fo minister ka taa sign, lawyer le kacaa, nte ŋa luwaa le karaŋ fanaŋ. Finance Act taa fo noo la ko a kana taa parliament, because na constitution o, article 155, sections 2 to 4, wolu ko le ko, niŋ i ye kodoo dunta bankoo too la, kaatu banku doolu le be a joo la. I be a taa la ntolu le too la. Niŋ i lafita kodoo donto, fo i taa parliament, parliament ye a ratify, ko i ko n sonta le. Niŋ i sonta, a ye taa president, president ye a sign, ka fo le assentment. Niŋ wo ye wo ke, i si naa kodoo donto noo. Niŋ wo maŋ ke, i te kodoo donto la. Anduŋ niŋ a ye a miira ko a be taa noo la, ko donto, a be taa parliament ka a faŋ nene. Kaatu Africa 50 ntolu le ŋa a loo, ntolu le ŋa a loo a ka taama ɲaamiŋ. I te dalasoo dii la a la niŋ parliament maŋ a ratify. Donc, i ye a fo i la kumoolu kono le ko procurement fraud, miŋ ye a loŋ ko wo le mu tapaleyaa ti sandiroo la karoo la aniŋ wo siifaalu. Moo doolu be jee mennu ye koroosiroo ke, wolu ye a je faŋ ko a ka munta ɲiŋ asset recycling deal ɲiŋ, a be wo faŋo baŋ na le. Bayiri niŋ i ye a jiibee, wo siifaalu te naa soto la jee koteŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sondome wisiwaasoo aniŋ sikoo, wo karoo ɲiŋ na, a ye wolu bee maafaa le. I be a je la ko suuɲaaroo wala procurement fraud aniŋ wo siifaalu, wolu bee te soto la jee. Kodoo ɲiŋ a ka munta i be a dundi la kuu koteŋolu le kunto meŋ niŋ wo maŋ kitiŋ, anduŋ a si tara ɲinnu bulu, i si tara la taamandiroolu ke kaŋ. Niŋ i ye a fo a maŋ kuwolu taamandi ɲaa loŋ, kaatu procurement ɲiŋ juloo maŋ ɲiŋ soto feŋ na. I bi taa le juloo taa fo ka baŋ. I ye naa kodoo taa, i ye dookuwo ke a la. Anduŋ wo dookuwo bi, wo tuma ka procurement ke wo tumoo le. Bari miŋ be keriŋ bii, niŋ i ye a je m be bataariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye wo juloo taa, a ɲanta duŋ na daamiŋ, a ka duŋ wo le to. Wo le ye a tinna mansakundaa doolu be sokoto Gambia duŋ to kodoo koto, bari problème be siyaariŋ mu. Bari i ye a fo ko minister te ɲiŋ ke noo la, niŋ a tara a maŋ taa parliament luwaa la karoo la. Niŋ a tara minister taata parliament, députéolu ye a approve, i be muŋ ne fo la députéolu ye direct, m be dendiŋ ɲiŋ? Député be miŋ fo i ye wo le, ali bankoo la nafaa juubee, ali bankoo la bataa juubee, ali banku diŋolu la bataa juubee, ali kana ɲiŋ agreementoo sign, ali kana a ratify. Niŋ ali ye a ratify bii, saama, ali la kartee fayilaalu, i be kartee fayi la against you. Because ali maŋ bankoo la ɲaatotaa topatoo, ali maŋ bankoo la ɲaatotaa, wo maŋ ali suula. N ko, n be tembe le to miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo bii, juloo miŋ be n kunna, n te a baŋ na joo noo la. Bii, mansakundaa ɲanta miliyoŋ 301, wo le mu 3.1 billion. Niŋ i ye miliyoŋ konti fo siiɲaa 301. Miliyoŋ, i ye a konti siiɲaa 301. Wo juloo le ɲiŋ mansakundaa kunna pour a ɲanta banku diŋolu la joo la miŋ na, miŋ donta bankoo to, miŋ donta company to, Gambia kono jaŋ dammaa. A ɲanta miliyoŋ 301, a ɲanta wo le joo la juloo ti ɲinaŋ kono. A maŋ wo kodoo soto pour ka wo jooroo ke. Niŋ i ye ɲiŋ miliyoŋ 100 taa, kara jamaa baa bi jee, niŋ maŋ taa bi jee, a taa wo le to. Janniŋ n ka i bula la, i la kumakaŋolu to, i ye a fo le, i ko niŋ minister maŋ noo, a ye moolu ɲininkaa. Are you suggesting ko the minister, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Seedy Keita ti, accountant by profession, a mu moo ti miŋ ye a loŋ a maŋ dookuwo noo? Accountant by profession doesn't mean that i mu economist, doesn't mean that i mu infrastructure development expert, doesn't mean that miŋ be ɲiŋ koronto miŋ loŋ, ka miŋ jiki, wo le mu miŋ ɲanta ke la i faŋolu ye a loŋ ne. Bari i ye kuwo le dii wo la kaatu i be suulariŋ kodoolu la jawu ke. I lafita kodoo la pour ka haajoolu niŋ damandiŋ konto, i maŋ wo fo moolu ye. I ye tiliŋ moolu ye baŋ? Ɲiŋ kodoo be taa miŋ to le, i ye wo fo moolu ye. I ko a be taa sila doo kuu la. Sila jumaa, i be sila jumaa dookuu la jee? Wo be ke la jelu le fee? I be dookuu la waati jumaa le, i be a dookuu la tondiŋ jumaa le to, moo maŋ doo loŋ foloo. I naata juloo taa le, i ka a fo le, n lafita ɲiŋ buŋo le loo la. I ye buŋo la planoo dii, i ye kuwolu bee ke, i taa kodoo ɲini, i naa buŋo loo. Bari ite ko i kodoo te foloo ka baŋ, i naata buŋo loo. Niŋ i maŋ buŋo sii duŋ, wo naata misa buŋo la duŋ? Ntolu maŋ a loŋ ɲiŋ kodoo be taa daamiŋ, i maŋ a fo moolu ye. I ɲanta miŋ ke la, i ye ɲiŋ, ate ko le MOU. Biriŋ i taata nuŋ Lomé, a ko i ye agreement le sign. Saayiŋ biriŋ agreement sign, a ko MOU. Anduŋ MOU ŋa a loŋ ko wo signta biriŋ January le this ɲinaŋ. Kari 6 kooma wo signta. So MOU fula ɲoŋ sign, bari fo mu ne. Ntolu maŋ wo doo loŋ, i ye miŋ sign, a ye a bondi, a ye feŋ tambi diŋolu la. Kaatu a ka juloo tantoo le too la. So a ɲanta a ka a loŋ too la, a ɲanta ali la kodoo m be a ke la jaŋ ne, m be a ke la jaŋ ne, m be a ke la jaŋ ne. A ye wo yitandi moolu la. Kana a muta ko dindiŋolu, i ye a fo ko hani m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ke. Niŋ i be juloo taa la too la, i ɲanta kodoo ke la, i maŋ a fo n ye baŋ? So, but Africa Union, oh, sorry, Africa Development Bank, they won't have any problem. Fo a te ke la, i te problem soto la ka a je ko i ye meŋ bankoo so feŋo la, i ye taa i ye a tayila wala tuma i ye taa in the name of asset recycling, i ye a dii moo doo ye a karafa i ma, i te je kodoo taa. Kabiriŋ, from your experience, they don't have problem with those kind of things, is it? Normally, African Development Bank, i ka kodoo ɲini ne ka a dii bankoo la pour i ye dookuwo ke, i ye i la taaɲaatoo soto jee. Niŋ a ye a tara a be a ɲaama, African Development Bank te saroo noo la n ye, a ye n soo a la, a ye naa a ye a tayila n bulu. A ye ntolu bulu tayilee wo ti. Bari niŋ n taata a kaŋ ka a ko, m be bataariŋ ne, m be dewundiŋ ne de, saayiŋ fo i ye m maakoyi bataki. M be ɲiŋ tayilee yaa. I ye m maakoyi. Pour maakoyiroo kamma hani ka be soo ke noo le. Bari niŋ m be fisiyaa la doroŋ, wo le ye muruta African Development Bank kiliŋo kaŋ miŋ ye saloo loo i ye. I ka a ye saloo ye wo loo n ye de. N ka ɲiŋ nankamu ne soto jee. Ka lafi siloo dookuu la fanaŋ. Ɲiŋ siloo mu ɲiŋ nankamu ne ti. I ye m maakoyi wo to. Bari niŋ i ye a je m maŋ wo ke kaatu bii be kembe to minnu ye a loŋ ko moolu maŋ pare ka kodoo dii a koteke. Wo le ye a tinna i ka feŋolu tayi le. Niŋ sitaanoo bii, niŋ naa sitaanoo ye a doŋ ko, bukari haajoo le ko n lafita wuli kiŋ na, temma ko ne n lafita wuli kiŋ na, niŋ joo jaari walla siriŋ walla in one month's time. Niŋ i laata, i be a fo la a salenti. Maa be i bulu. Bari niŋ i maŋ laa, a fo la, hee, hani de, nte de musoo le ɲaana, saayiŋ i be wo le tayi la i la i jaa. Saayiŋ niŋ i maŋ joo, saayiŋ n si wo taa. Wo le keeriŋ. All right, thank you, Doctor Mani. A ka munta waatoo be n jamfaa kaŋ ne, but thank you for your time. Appreciate it. A baraka baake. A baraka, a baraka. A baraka baake, Doctor Lamin Mani, m be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke nuŋ daamiŋ, wo le Africa Development Bank ti, ko sanji 27 a be dookuwo la wo dookuu bundaa ɲiŋ to, daamiŋ ye a loŋ ko a ye jiibeeroo ke fannaa jamaa la wo dookuu bundaa kono, a bee kono, integration, miŋ ye a loŋ ko wo le moolu la soo ɲoo kaŋ Afrika jaŋ aniŋ fannaa koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le jiibee, a ye wolu le ke nuŋ tumoo meŋ na a be Africa Development Bank. Bari fanaŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye law background soto, luwaa ka taama ɲaamiŋ. By the way, also, he's an opposition and he belongs to United Democratic Party. A mu opposition wo le ti. And a bota party meŋ to, wo le opposition United Democratic Party ti. A bota wo le to, a be dookuwo la nuŋ daamiŋ, wo le mu African Development Bank. Miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo ye bridge-o ɲiŋ dii moolu la, mu yili tendaa, bampa tendaa. Yeah, a ka munta Benjamin ye, a ka munta a ko rough calculations, a ye wo le ke, but even with that, a ye yitandiroo ke feŋ jamaa la, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu bondi, and, you know, a ye interview miŋ ye a loŋ a ye wo le ke nuŋ West Coast Radio to, a ye feŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le bondi present value, bridge-o ɲiŋ na daamu meŋ ti, aniŋ kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko hayimaroo ka taama ɲaamiŋ, aniŋ kuwolu ka ke ɲaamiŋ, a ye wolu bee bondi, yitandi nuŋ jamaa la nuŋ, tumoo meŋ na a be nuŋ diyaama kaŋ jee, ko seeyaa kuwo faŋo, minister ka meŋ fo, muŋ na Africa 50 be ka munta, i be meŋ soto la siiɲaa woorowula, wo le siyaata Gambia taa ti, i be meŋ soto la, a ye wolu bee yitandi nuŋ, tumoo meŋ na a be a la kumoolu fo kaŋ ate ɲiŋ dulaa. Despite a ye a yitandi ko asset recycling, a ko feeroo le miŋ ye a loŋ ko a keekuta baake, bari a ka munta kambeŋo la kuwolu to, a ye feŋ jamaa le jiibee, miŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta koroosi le, wolu ɲanta jiibee la. Mister, walantuma, is it Doctor Gajigo, Usman Gajigo, wo le fanaŋ diyaamuta a la kumoo to, a ko mansakundaa, a ko i ye poor skills, i ye wo le soto, wo le moo si a fo, niŋ i naata naŋ dookuwo la taamandiri ɲaa la, a ka munta i maŋ waaneyaa baake. Niŋ i naata kambeŋolu ka siiɲaa ɲaamiŋ, jamaa be jee ate ye meŋ fo, wala niŋ mansakundaa niŋ moolu denta kambeŋo la puru i ye a siiɲaa. A ko meŋ ka ke wo le, wolu ka i kuu mansakundaa kaŋ ne, anduŋ a buloo coodi meŋ na wo le, a ko niŋ i ye Securiport deal jiibee, kuwo meŋ taamata wo to, i be a je la ko a ka munta mansakundaa maŋ waaneyaa. Niŋ i naata negotiation la wala kacaa i niŋ moo kuŋ kiliŋ teema, niŋ a keta jamaa bi jee, wolu le ka i kuu itelu kaŋ. Ate fanaŋ ye wo fo nuŋ, tumoo meŋ na a be diyaama kaŋ. Standard Bala fintita jee ko APRC no to alliance, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, 22nd July, wala July karoo tili 22, luŋo meŋ na Yaya Jammeh ye bankoo taa, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a juura la. Bari i be a juura la ɲaameŋ, wo le ko i be Alkuraana karaŋo ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wala Islamic conference, moo si a fo misilime beŋo, i be wo ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I be fundraising fanaŋ ke la, miŋ ye a loŋ ko wo le ka kodoo landi ɲoo kaŋ. Yaya Jammeh la miiroo i ka meŋ kumandi puru moolu ye muru kunkoo to. I be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kodoo ɲiŋ taa la puru ka a dundi, ka senoo kunto. Miŋ ye a loŋ ko wo le miiroo ti i ka meŋ fo feŋ domo, miŋ ye a loŋ ko ite le faŋo ye a fii.